Un manteau d'argent recouvre le lac immobile, où mes songes viennent se perdre dans la nuit froide et bleutée. Les ombres fantômes des collines de Ruffes se découpent dans le ciel obscur en lambeaux, au travers des rares nuages laissant çà et là, semés de timides et pâles lumières d'étoiles. Tout est là pour oublier mes souvenirs d'hier dans ma tête vidée d'aujourd'hui, car désormais demain ne compte plus. Il me regarde, me devine ou me supplie du fond de ses pupilles noires comme le ferait un malade condamné, mais tranquille face à la mort qui arrive lentement. Les larmes rondes comme des perles coulent le long de sa joue pleine de lumière, d'étoiles, et semblent redonner à son regard timide comme un espoir de vie, cette vie qui s'enfuit peu à peu de son corps. Ses longs cils noirs balayent encore l'air et ses paupières peinent à rester ouvertes. Longue et étroite, ma main maigre et tremblante caresse sa joue et vient se perdre dans son cou, où je peux deviner, à peine mais encore, une artère battre ou se débattre contre cette immobilité qui sera bientôt la sienne. Sa respiration devient hésitante et saccadée, ses naseaux, ouverts comme des cavernes, cherchent encore l'air. L'air, cette vie qui doucement, peu à peu, quitte son corps. Son souffle haletant, mais puissant encore, comme un nuage brumeux résonne et brise le silence de cette nuit glaciale, interminable. Tropique, mon ami, mon cheval va mourir, et je voudrais mourir avec lui. Je reste là, assis, sans oser bouger, sans pouvoir ne serait-ce que dire mot. Mais que dire? L'air glacial me semble acide, et mes yeux me brillent de ne vouloir ni ne pouvoir se refermer, comme pour ne pas le perdre, ni même un bref instant l'abandonner. Ne pas être ailleurs, être là jusqu'au bout, lorsque sa vie, son souffle ultime viendra, à cette fin si proche que je redoute égoïstement, mais espère à la fois, pour ne plus le voir souffrir. Être là, tout simplement à l'accompagner, à partir doucement. Je ne peux m'y résoudre. L'air entre encore dans ses naseaux ouverts comme des gouffres, mais tarde parfois à sortir. Le temps paraît si long, trop long et si court à la fois. Et c'est dans un dernier souffle, un dernier soupir, attendu et redouté, interminable ronflement et dernier sursaut d'un être qui se meurt. C'est fini. Dans la nuit froide et noire de désespoir, c'est mon cri qui déchire le silence comme un écho. Mon cheval est mort, mon cheval est mort. Cette nuit, de le vent et par ce froid, mon dernier ami, mon cheval est mort, j'aurais voulu mourir avec lui. Je suis resté là, assis face à lui, toute une nuit, tout un jour encore et encore une nuit, sans dire un mot. Les yeux brûlés par le vent glacé, les lèvres séchées, gercées, la gorge nouée, je me suis pétrifié devant l'ultime ami, mort devant moi. Je crie, jure, mais plus aucun son ne sort de ma gorge, car rien ne brisera ce silence. Près de sa rivière asséchée, tout près d'un taillis, debout au fond de sa prairie que le vent a blanchi, c'est là que je l'ai enterré, non loin du chemin que nous prenions ensemble si souvent. Ce soir, la lune semble vouloir se frayer un passage au travers des nuages de coton. Le vent s'est encore levé et la colline se reflète dans le lac immobile. J'ai allumé du feu dans la cheminée et je me suis assis au chaud, face au vide. Les vitres de mes fenêtres sont givrées, il fait encore plus froid. Mes mains gelées ont du mal à retrouver leur mobilité. Je regarde parfois une photo de toi posée sur le bord de la commode et je te cherche en vain. La roque me semble encore plus vide, mais parfois j'entends tes pas dans l'escalier. Je dois devenir fou. J'attends de te retrouver, j'espère, et enfin quitter cette solitude. Mais en aurais-je le courage? Les chiens n'aboient plus, car aucun étranger ne passe par ici depuis la fin de la guerre. Tout est fini, tout est vide. Demain j'irai chercher du bois si j'en trouve. Je termine là ma lettre pour ce soir. Je vais essayer d'aller dormir. Je t'aime.